Bore da, Alwyn. Bore da, Dylan. Gweithon ni pa heriau chi wedi wynebu yn ystod y flwyddyn diwetha? Wel, yr her mwyaf fi'n credu, Dylan, oedd yn ystod cyntaf. Ddim yn gwybod beth i wneud pan daeth Boris ar y teledu i weid wrthon ni gyd bod y cwbl yn cael. So, oedd popeth yn barod yn ei bore ar ôl ni, oedd bobl wedi archebu stwff, so oedd eisiau mynd mas yn. Ddim yn gwybod beth i wneud. Unwaith wedodd Boris bod ni'n cael nôl i'r siop a ffono'r cwsmeriaid i weld beth o'n nhw moyn wneud. Wedyn yr rhai nhw moyn y pethach i gael ei ddod i'r tŷ, so penderfynon ni i fi mas ar pethau ar noswaith ni. Benni tua cwarter i 12. Wedyn, bore ar ôl ni, ddim yn gwybod beth i wneud nawr, chos o'n ni'n gallu gweld bod bobl moyn freezers, wel, yn teledu, ond mwy o'r freezers a washing machines, beth oedd eisiau yn ofnadwy i'r tŷ. Wedyn, nyrs o gyfyrddin ffono yma a holi am peiriant golchi. Ond ni'n gwybod beth i wneud, so dyma ni'n ffono Ben Lic i holi iddo fe beth lle ni'n neud Ben. A dyma Ben yn dod nôl mewn rhyw awr a hanner i'n hwar a gweud fel hyn mai, gallu mynd mas ar pethach i'r drws tŷ bobl. Dim mewn yn o'r drws tŷ bobl. A fel ni fiodd i wedyn i'r siop yma, mynd â pethach mas, hyd yn oed i'r heddi, mynd â stwff i'r drws tai bobl. Ond mae'n rhyfedd meddwl bod y siop yma wedi bod ar gau am gyhyd yn ystod y flwyddyn, ynddo e? Mae'n dechrau a stopo, a wedyn unig y ffwrdd gweithio rown popeth, a dod i bennau, achos mae bobl yn cysmeriad da iawn, yn dod nôl, a ffono'r siop, a mynd ar y we, a popeth yn mynd yn ei flan. Achos mae llawer o bethau chi'n werthu yn nwyddau hanfodol. Wel ydyn, bydde dy degil di'n torri lawr, neu dy dwster di, neu dy peiriant golchi, neu fel oedd un person yn insulin yn y ffridge. Wel, beth o'n nhw'n gwneud? O'n nhw'n ffono yma, a ni'n mynd ag wedyn i'r drws. So, beth arall sydd wedi newid yn dy fywyd ac neu yn y busnes yn ystod y flwyddyn? Wel, y busnes, yr bethach y PPE yma, yr golchi'r dwylo hyd o hyd, masks, ddim yn gwybod iawn pwy fi'n siarad am bethau, ond dod i ben na i ni, bywyd personol, gallu gael mwy o amser gytre yn yr ardd, a bod gyda'r teulu, a bethach fel i. Wyt ti wedi dysgu rhywbeth newydd yn ystod y flwyddyn? Wel, ydw. Bod ardal fel Llambed yn bwysig iawn i ni'n gilydd. A fi'n teimlo bod pob un wedi gweld yn lot o bobl newydd yn dod dro ni. Le nhw'n wedi gweld nhw blaen, ond nhw'n byw yn yr ardal. A meddwl, wel na neis, mae bobl newydd fel yna. So, dim drwg i gyd felly? Dim drwg i gyd, ond fi'n deall bod bobl mas yna, mae wedi bod yn ofnadwy iddyn nhw, a mae dal yn ofnadwy iddyn nhw. A mae'n dweud drenu ofnadwy dros bobl, a i ni ma i helpu. Dwi'n mynd ymlaen. Felly, os oes rwy'n am rhywbeth hanfodol o'r siop, Alwyn, beth dylen nhw fod yn neud? Ffono, neu mynd ar Facebook, neu dod i'r drws, di Llun, di Mercher, di Gwener, o 9 i 10. Iawn, diolch i ti am dy amser. Diolch i ti, Dylan.